ya'e dangagu ube'e khömö. Ohe ba lala satulö, me ya'ugö zi tobali ngambatö, nituyu zokhömö. Böi fabali, tebai faoröi, ya'ita nifaböbö Lowalangi. He dumatö, he tosasa, lö irai tumbu ba dödö waniasa. Enaha sara dödö. Si no mamazökhi banua si yaŵa awö duria madae, ba si no manga'aso'ö niha si fakhili-khili Soföna ua ma'andrö saohagölö ba wamasinia khöma. Khöma tödö si sökhi ba tödö satua. Ena'ö öbe'e khöma wahasara dödö, fahasambua gera'era, ena'ö fefu nifaluama si faudu ba zomasi ndra'o. Fefu göi zamamakaisi fawöra-wöra, faböka fökhö, fabö'ö nawöma niha gulidanö. Ma'andrö khö ya'ugö föföda ba döi Nono Yesu Keriso si no mangorifi ndra'aga. Hiza, tebua ndra'aga moroi ba nahia. Ba ya'ugö fasao ndra'aga ba nahia. He i'otarai da'e, ba he dania na mangawuli ndra'aga. Faduhu dödöma me no öwa'ö khöma. Lö uröi ame'u lö zi lö ama si lö ina, hiza sa fao-fao ndra'o khö Yesu, mebua ita. Faduhu dödöma ba lulu ndra'aga ba danga zangosabu ya'aga andre tou danö. Me fönama ndra'ugö ba lulu ndra'aga. Aila. Si manö wangandrö. Ya'e dangagu ube'e khömö. Ohe ba lala satulö, me ya'ugö zi tobali ngambatö, nituyu zokhömö. Böi fabali, tebai faoröi, ya'ita nifaböbö Lowalangi. He dumatö, he tosasa, lö irai tumbu ba dödö waniasa. Enaha sara dödö. Hasambua gera'era. Me ya'ugö dambali si no ifili. Böi fabali, tebai faoröi, ya'ita nifaböbö Lowalangi. He dumanö, he tosasa, lö irai tumbu ba dödö waniasa. Enaha sara dödö, hasambua gera'era. Me ya'ugö dambali si no ifili. Ba, heza. Hai, na, ba. Heza. Oke, Jiber, na. Hai, fokuba. Anu, anu, dulu, Jiber. Nah. Dia so fonu dunia. Ai, lö mofönu ita ma'ökhö sai soya. So auto döi tanai. Lau, ba. Ufahaga khöu nasi dödögu. Si oroi dödögu akhigu. Khöu wa'omasigu si lö awuwu. He so zi böi ma'udu. U'ila nasi dödöu ga'agu. Nifosumange satua ma ba talifusöma, keluarga besar kedua, secara khusus nifosumangema ba ni'omasi'öma, akhima ono matua ba akhima ono alawe. Kedua mempelai si no mengikrarkan ikat janji setia mereka dalam menempuh hidup yang bahagia sampai ajal memisahkan. Fatua lö utohugö nifa'emagu, u'owai ita fefu. Ya'ahowu. Waö-waö halöŵö wamalua faelöŵa, risina taföna'ö Akademi Kebidanan ba akhima ono matua Agustinus Kulö, Akademi Keperawatan, nifalua ma'ökhö Kamis, 6 mbaŵa si öfa, tahun 2017. Lala halöŵö nifaluada ba zi ma'ökhö da'e, tefalua ia mubagi tölu faosatö. Faosatö pertama, ya'ia da'ö fangowöhö. Faosatö kedua, tuho. Ba faosatö ketölu, fangasiwai ma fondrugö. Faosatö pertama, ya'ia da'ö li nifesao moroi ba zondrönia'ö lala halöŵö ma'ökhö da'e, ya'ia da'ö ya'aga samösa. Numero 2, sinunö ba fangandrö, da'e dania nidönia'ö zatuama Satua Niha Keriso, Bapa Ama Klose Gulö. Faosatö kedua, ya'ia da'ö, pertama, li famasao moroi zondrönia'ö lala halöŵö da'e. Mohon maaf, li famaehagö moroi ba zo'oto nifa'ema da'e dania, ya'ia da'ö satuama Ama Atiria Taföna'ö. Kedua, fangowai tome langsung itete ia dania, fame afo da'e dania nidönia fehede fanema'ö ono nihalö moroi ba zatua dome. Aefa da'ö awena masuk ita ba tahapan ketölu, ya'ia da'ö pertama, sinunö fangandrö nidönia'ö satua Niha Keriso moroi ba dome. Numero 2, fabali ba fara'u-ra'u tana ita fefu. Lala waö-waö halöŵö da'e tola tenönö ba tola te'alösi sesuai dengan kebutuhan. Maka iada'e mangawuli ita ba tahapan pertama, ya'ia da'ö nomor 1, ta'anggap no selesai. Numero 2, sinunö fangandrö nidönia'ö zatuama Bapa Ama Klose Gulö, khö zatuama nahia ba ina tete. Suno'ö Yehowa. Mangandrö ita. He Yehowa Lowalangima, sokhö botoma, nosoma ba fa'aurima, ba somböi ölia ulidanö andre. Ya'aga, ya'aga si no owulo ba nahia andre, no tola faondrana aga fefu, he sowatö ba he tomema, ba wamalua lala halöŵö, ba wamalua falöŵa ba ndraonoma si darua niha, he Agustinus Dulö ba Resdina Tafana'ö, ba no be'e wahasara dödö Tua Yesu, he ba zatua mowatö ba ba zatua dome, irege no tola orahu ndra'aga ba nahia andre, ma'andrö saohagölö. Iada'e masuk ita ba tahapan kedua. Ya'ia da'ö li famaehagö moroi ba zoboto, ba hal da'e nifa'ema zatuada Bapa Ama Tiria Taföna khö zatuama inötö ba nahia tebe'e. Fa'adödö inötö. Dari Bapak Ina Ketua. Bapak Ina Ketua. Nifosumanema ira omema si no fondra, nifosumanema ira talifusö göi si so ba Wa'ae wa hegi pemerintah ba agama. Da'ö börö wa tola tefalua ba zura hökö andre, ba sangadödö si darua niha andre, he Bapa Töma, he Oma Amaris. Jadi, ita, börö wa'aurau ita, ya'ita si no rahu ba zura hökö andre. He talifusöma, Toni, awö talifusö Raya, ba töra-töra Meda, ba aurauda ba hökö andre. Malua. Aduh, na so kelemahan, na so zo'afökhö, ba so khöna ma'andrö ba dödö. Berapa dengan dia? Khöda da'ö, kembali pada wadi. Wadi hewa ilmu Bapak. Jadi,